Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September shata 23 ya shana shiga ni hpe ngai Shimran Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Manmaw ginwang balik dap ni kani htaw shalai ai masha lu rim ai shiga, Muse kaw Pyithu Sit hte Myen hpyen gumshem balik ni shada gap gasat hkat manghkang byin ai shiga hte kaga shiga ni hpe tang madun sa wa na nngai. Nba pa ninghtawng kata Sut Mai mare na Salang Hpakawn myu jet li gaw Manwi maga de na Pajero mawdaw hte kani hpraw htawm koi wa ai hpe Manmaw ginwang balik dap ni ra mara bungli shang nga ai aten Lana Zupja Bangbi shagit kaw September 22 ya shani hkying 11 AM aten lu rim la ai lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai salang wa gau lung wa ai mawdaw hpe lit nga ai balik ni kawn September 23 ya shani azing ayang sawp jep yu ai shaloi mawdaw kata kani hpraw sabya kawk 190 mu hkrup nna ya aten ndai bawng masha hpe Manmaw ginwang balik dap hkyuk kaw zing tawn nna ra ai lam matut jep joi ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Anhte ginra kata kani namhpam htut hpaga galaw ai ni hte lusha masha ni hpe dingyang ngu na rim ahkyak la nga ai rai tim, kani hpaga galaw let ja gumhpraw tam ai ni law law naw nga ai sha n-ga, lusha masha ni mung law law naw nga ai re majaw, kani namhpam pat jasan magam bungli hpe matut nna grau shaja sa wa na masing ni nga ai re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Sam mung dingdung daw Muse kaw September 23 ya shani hkying 1 daram hta ja hpyen galaw sha ai ni hpe shimlam la ya ai Pyithu Sit hpung hte Myen hpyen gumshem balik ni shada gap gasat manghkang byin ai lam ginra masha ni shana wa ai re. Ndai zawn gap gasat hkat ai hta Htingbu mungdan balik, Myen balik ni pawng hpawm nna Pyithu Sit ni hpe jawm gap gasat wa ai rai nna, Myen hpyen gumshem balik langai hkra hkala ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Dai hpawt daw kaw na Muse de pru shang galaw ai yawng hpe atik anang sawk jep ai lam galaw ai sha n-ga, Miwa balik hte Myen balik pawng nna online ntsa gumhpraw su sha ai ni hpe hkan shachyut gap ai ten, Myen mung masha marai 455, Miwa mung masha marai 352, yawng marai 807 hpe lu rim la ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya ten Muse kaw na Namhkam de yu wa ai lam hta Pyithu Sit hte Myen hpyen gumshem dap ni hkrun lam hkawm mawdaw yawng hpe jahkring da ai lam nga ai hte, mung shawa nkau gaw lam hpe laban bat mi daram pat na nga nna mung tsun garu nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap naw up hkang nga nga ai Muse myu kata gumhpraw da ginsup ai lam, masha dut sha ai lam, masha sat manghkang, ja hpyen hte gumhpraw kashun damya manghkang ni mung jahkring hkring byin nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai hpe shi sawk Abya Ami shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni sanat kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, Mandalay ginra Matiya mare na mung mare masha marai kru si sum mat ai hta, ma kaji marai mali mung si sum mat ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte rawt malan laknak lang hpyen hpung ni, PDF pawng bawm hpyen hpung ni, September 21 ya shani kaw nna, Madara mare makau hkan gasat gala laja lana byin nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni kawn sanat kaba nsim nsa gap shadam nga ai sha n-ga, nbungli hte mung dingyang wa gap gasat ai majaw, mung mare masha ni hkra hkala hkrum ai sha n-ga, mung mare masha dum nta law law mung hten hkrum mat sai re hpe ginra shi sawk ni tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw gasat poi byin ai shara ni hte ni nawn ai mare kahtawng ni hkan, rawt malan hpyen hpung ni, PDF pawng bawm hpyen hpung ni, rawng ai ngu ga baw hte gasat poi n nga ai mare kahtawng ni hkan du hkra, laknak kaba gap bang ai lam, nbungli hte gap gasat ai lam, dingyang galaw nga ai hta, Sagai ginra, Pinlebu, Kawling ginra ni hta mung lai wa sai bat laman kaw nna, rai yang nbungli bawm 200 lang daram wa jahkrat bun sai majaw, ya aten mare masha ni hkrit tsang nna, tinang shimlum ai shara ni hte hprawng koi yen hkawm nga ai re hpe matut na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.